Iti mali Ti puloy Dito'y ayuyang Sirok lumboy Ket idengep ko Iti barukong Isim nga inbatim Dito'y cellphone Text kan awag mo Nagpauyudan Amin asaltek Ket nanglipat kan Siya kalipay laeng Tilinaon Dayta panunot ken dayta puso Apro-aprosar Dagita pingping Sa kunto bisungen Dagita bibig Nasaya at laeng no di mabdak Daytoy cellphone Apang ipagpapasak Nupay awan kay tantoy ganap Amang punas pa iti tilulwa Mangules iti barukong Isem nga inbati Dito'y cellphone Text ken awag mo Nagpauyudan Amin asaltek Ket nanglipat dan Siya kadipay laeng Tilinaon Dayta panunot ken dayta puso Sa dagita pingping Sa kunto bisungen Dagita bibig Nasaya at laeng no di mabdak Daytoy cellphone Apang ipagpapasak Nupay awan kay tatoy ganap Amang punas pa iti tilulwa Mangules iti barukong Isem nga inbati Dito'y cellphone Kasano arang tayak titaaw Anang dapat sardam kinaldaw Apanaglang ayan ayat ta No pati Facebook Ilemeng na ka Dungo Ulsan nakman Imeng arakop mo Ket ilalay nak Sa muweng taangis mo